¿por qué estás tan triste? ¡Nos salvamos! Todavía tengo que encontrar ese pan. Y me echaron de la escuela otra vez. Ok. Te daré la oportunidad de hacerlo otra vez. ¿Ah? En la panadería el niño Toto se ha encontrado otra vez al estafador. Vio sin asombro, no volvería a caer. Antes he estado aquí donde el dinero tonto perdí. Puedo intentarlo otra vez y de mis errores aprender. ¡Púdrete! El niño tonto consiguió su objetivo al fin hoy. Debo ir a mi casa ya y entregar pronto el pan. Oye chico, aquí estás. Solo pensaba, ¿es esto real? Yo no robé ningún pan. No me expulsaron. ¡Qué genial!